প্রথমবার হতে চলেছে আমাদের ত্রিপুরায় All India Police Football Championship 2025, organized by Tripura Police. Start হবে 24 ফেব্রুয়ারি থেকে 7 মার্চ পর্যন্ত। আপনারা সবাই আসবেন, ফুটবল খেলাটাকে উপভোগ করবেন, আমরাও থাকবো, ফুটবল খেলাটাকে এনজয় করবেন। সবাইকে ধন্যবাদ। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Agartala rail station o GRP tei RPF ni thansa twidulmung bai raid khlaiwi manjakha 26 package o 30.500 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngano hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. Abo hai kheno khorokba drugs baniya khlainai rokno arrest khlaikha Agartala GRP thana tei RPF. Aboni yagulo koktisalo borokno dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Haino hai sak sakno kotok sorwi thwikha khoroksa chakrajwk. Patimung Dharmanagar Sakaibari amchaio. Paithago postmortem paimani yagulo ama kwthwino yapharwi rwjakha nokni bororokni yago. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Udaipur rail station o raid khlaiwi manjakha 26 packet bisingo 6 kg sidi kwran. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa siklano arrest khlaikha Udaipur GRP thanani police, mung Amit Deb Roy. Aboni yagulo a drugs baniya khlainaino yapharwi rwjakha RK Pur thanani police ni yago. Haino hai nogo kebo borok kwrwisani sep naharwi khungnwi nogo habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Gokulnagar Rajnamatha amchaio. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Haino hai khoroksa sikla sak sakno bwrwi hwnwi sinimung rwui social media tei khoroksa chwlano blackmailing khlaiwi rang naharnani thangwi amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai bwsai bai botok khlaijaknani nangkha khoroksa nukhungni hamjwk. Bwsajwkno botok khlaimani nugwi mana khlainani thangwi sago dukhu mankha hamjwkni bupha. Patimung Sonamura thanani Rangamati Bolamura amchaio. Paithago patimungno twiwi Sonamura thanao khlaijakha FIR. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasala Agartala rail station o GRP tei RPF ni thansa twi dulmung bai raid khlaiwi manjakha kainwi chidok package o 30.500 kg siti kwran. Hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngano hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. Abo hai kheno khorokba drugs baniya khlainai rokno arrest khlaikha Agartala GRP thana tei RPF. Aboni yagulo koktisalo borokno dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Hello. হ্যাঁ, আমি বলছি। Haste gwnangwi drugs baniya khlainairok kwbang wngmani nukjagwi tongkha. A phekmungni baniya khlainairok salbrumno hasteni sidi kwran phatar hasteo twlangwi tongo. Abo hai kheno phatar hasteni dalbidal phekmungni manwi khwnwi Tripura hasteo tubujagwi tongo. A phekmungni baniya khlaimani bagwi hakchalni thangphai khlainai rel malkhungno samungo phwnangwi tongkha. Aboni bagwi GRP thana police tei RPF rokni kwrak naikolmung rwjak tongmani yagulo phano phekmungni baniya khlainairok manwi khwnwi twlangwi tongmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno Chasalo Agartala rail station o kaitham operation khlaimani jorao kainwi o kaham manmani mankha Agartala GRP thanani police tei RPF. Aro o manjakha kainwi chidok package o 30.500 kg siti kwran. Hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngani hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC Tapos Das. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khorokbano arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. গতকালকে আমরা আগরতলা রেল স্টেশনে আমরা মোট তিনটে অপারেশন করেছি। তো দুটো অপারেশনে আমরা মোট পাঁচজনকে গ্রেপ্তার করেছি যারা ড্রাগ পেডলার। এর মধ্যে দুজন মহিলা আছেন এবং তিনজন জেন্টস আছেন। তো দুজন মহিলা, ওনাদের বাড়ি অ্যাকচুয়ালি বিহার রাজ্যে। আর দুজন যিনি আছে ওনারাও বিহার রাজ্যে, আর একজন হলো আমাদের ত্রিপুরা, যা মেলাঘর থানার অন্তর্গত। তো গতকালকে আমরা এবং আনক্লেম হিসাবে আমরা প্রায় 30 কেজি 50 গ্রাম, 500 গ্রামের মতো গাঁজা আমরা মানে সিজ করা হয়েছে। তো সব মিলিয়ে যে এগুলির বাজার মূল্য প্রায় 10 লক্ষ টাকার আশেপাশে হবে, কারণ এগুলির যে ডেস্টিনেশন মূল্য, ওখানে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করলে যে তারা ওখানে 15-20 হাজার টাকা করে বিক্রি করে। তো এই সুবাদে এই সবগুলার যে দাম প্রায় 10 লাখ টাকার আশেপাশে দাঁড়ায়। এবং আমরা এটাও দেখছি এবং তাদের ইন্টারোগেশন এখনো চলছে। যারা এটার সঙ্গে যুক্ত থাকবেন, আমরা অবশ্যই তাদের আইনের আওতায় আনব। তো আজকে তাদের কি কোর্টে প্রেরণ করা? হ্যাঁ, আজকে আমরা ওনাদেরকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি with police remand. A patimungo romjaknairokni bisingo tongo khoroksa Tripura haste Melaghor amchaini Nitin Debnath mungwi khoroksa sikla tei khorokbrwini bisingo Bihar hasteni khoroknwi chwla tei khoroknwi bwrwi. A patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chetogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Paithago a khorokbano dorbar nogo tisakha police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai sak sakno kotok sorwi thwikha khoroksa chakrajwk. Patimung Dharmanagar Sakaibari amchaio. Paithago postmortem paimani yagulo ama kwthwino yapharwi rwjakha nokni bororokni yago. Koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisal phungo nok uklogo tongmani thaipung buphang tolao totrao dwkhwi gwnang khe klaijak mankha Nojrul Bibi mungwi umor bisi 12ni khoroksa chakrajwkno. Patimung Dharmanagar Sakaibari amchaio abo hai patimungno nukha Nojrul Bibini bwsla. Aboni yagulo nokni borok thangwi a chakrajwkno khosawi Dharmanagar hangkor sakhamnogo twlangwi thangkha. Aboni yagulo sakhamnokni sak nainairok sak naimani yagulo thwikha hwnwi sakha a chakrajwkno. Patimungno twiwi sai khwna rwkha thwinaini bwsajwk. কি নাম তাইনার? হাজিরুন বিবি। আচ্ছা, কেমনে দেখছেন আপনারা? কেমনে বুঝছেন যে মারা গেছে? কিরম দেখছেন? ও, আমার ফুলা আইছে, আওয়ার পরে মানে হে নিচে দিকে, আমরা নিচে একটা ইয়ে আছে, কারুল গাছ আছে, এখানো হে ফাঁকি মারাত গেছে নিচে দিয়ে। যাওয়ার পরে দেখে হঠাৎ করে আমার মা এখানো পড়ানো, তো ভাবছি এমনি হে চিৎকার দিছে। তারপরে আমার ভাই গেছে, মা, আমার বোন গেছে, বাবা গেছেন, গিয়া দেখছেন তাইন পড়ানো। আমার ভাইয়ে জাপটা মারি উঠাইছে, উঠাইয়া ঘরো আনছে, আনিয়া রাখছে। তাইন যখন আনছেন, গলাত রশি উশি কিছু আসলো নি? রশি আসলো। রশি আসলো। হ্যাঁ? রশি আসলো? আচ্ছা, মানে কাঠল গাছটা কিতা ঘরের কেমন দূর হই না? ঘরের কিনারো, রান্নাঘর আছে, রান্নাঘরের কিনারো কাঠল গাছ, শুকনা একটা ডাল, ডালটাও নিচে পড়ানো। তা সময় কয়টা হইব তখন? 6টা। সকাল? আর এর আগে তো আমরা ফতা খাই, খাওয়ার পরে তাইনে তো মানে ফতা খাইছইন, নমাজ পড়ছইন, ফজরর নমাজ আমরা পড়তে লাগে, নমাজ পড়ছইন, নমাজ পড়িয়া ঘুমাইছইন। আমার বইনর কিনারেও ঘুমাইছে। এরপরে যে কোন সময় গিয়া কিতা করছইন, কিন্তু আমরা নিজেও কল্পনা এমনি আগে দরবার বা করছেন নি, ঘরে ঘরে দরবার পাইছেন? ঝগড়াঝাটি কোনো কিছু না। সুন্দর। আমরাও কালকে রাত্রে গেছি 1টার সময়। আমরা আমার বাবার বাড়ি, মানে আমার ভাই শ্বশুর বাড়ি থেকে ইস্তারি আইছে, মায়ে খবর দিছইন, বাবায় খবর দিছইন, গেছি, আনন্দ ফুর্তি করছি, খাইছি, খাইয়া তারপরে আমি তো ফারাত, আমার কিনারও বাড়ি, আমি গেছি। যাওয়ার পরে আমার ভাই আমারে এনে আগুইয়া দিছে, আমি আমার বাড়িত গিয়ে শুয়ে থাকছি। এখন এরপরে তো আর কিছু করতে পারি না, কিন্তু তো ঝগড়াঝাটির কোনো কথাও নাই। Paithago a mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni sak nainairok. Phiyaba tamni bagwi abo hai khe thwikha tabuk phano kaham khlai sai manya khu nukhungni borokrokno khobwi amchaini lukurok. Patimungno kitingwi nokni borokrokni logi logi amchaini lukurokni bisingobo nukjakha uanama tei khakamung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Udaipur rail station o raid khlaiwi manjakha kaidok packet bisingo 6 kg sidi kwran. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa siklano arrest khlaikha Udaipur GRP thanani police, mung Amit Deb Roy. Aboni yagulo a drugs bani khlainaino yapharwi rwjakha RK Pur thanani police ni yago. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, huijak koktwmani bisingtwi Udaipur GRP thanani police raid khlaimani. Abo hai jorao no khoroksa siklano romani GRP thanani police. Aboni yagulo bini bag o naitugwi mankha kaidok packet bisingo 6 kg sidi kwran. Aboni yagulo a drugs bani khlainaino RK Pur thanani police ni yago yapharwi rwkha. Phiyaba patimungno twiwi kok swngphrwngmani yagulo a romjaknai sikla sakha, manjakmani sidi kwran bag bini ya hwnwi, bini khoroksa bayapni se hwnwi bini yagulo yapharwi kwlangkha Agartala rail station o twlangwi rinani bagwi. Aboni bagwi bono 12,000 rang rwnai hwnwi sajakmani koktwma. আমরা আজকে খবর পাইলাম, আমরা গৌতমদা আইসি, রেল স্টেশনের আইসির কাছ থেকে যে আজকে এরা ডিটেইন করা হয়েছিল কোনো সাসপেক্টেড কন্ট্রাব্যান্ডের আইটেমসের সঙ্গে। এই খবর শুনিয়ে আমরা আসি। আসার পরে আমরা কারওয়াই, সাক্ষীর উপস্থিতিতে আমরা কারওয়াই করি। তখন আমরা দেখতে পাই ওনার ব্যাগে নাকি ছয়টা সাসপেক্টেড গাঁজা, ড্রাই গাঁজা ছিল। কত কেজি হবে? এটা একটা প্যাকেটের মধ্যে প্রায় 1 কেজি সামথিং, 6 কেজি। যে লোকটা প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে কি উঠে আসছে? কি পরিচয় দিচ্ছে? পরিচয় দিয়ে দিচ্ছে উনি নাকি লাইফ ইন্স্যুরেন্সে, HDFC life ইন্স্যুরেন্সে কাজ করে, কর্মরত। কিন্তু এটা ইনভেস্টিগেশনে আসবো যে মেইনলি আসলে নাকি বাসা হচ্ছে আগরতলা। তার কাছে এইচডিএফসি ব্যাংকের মানে লাইফের জীবন বীমার পরিচয়পত্র পাওয়া গেছে সঙ্গে, দেখলাম। সঙ্গে আমরা পাওয়া গেছে একটা I card. কিন্তু এটা কতদূর কি, তাইনের পজিশনে পাওয়া গেছে, আর তাইনের বক্তব্যতে বলিয়ে দিছে, কিন্তু আমরা ইনভেস্টিগেশন আসবো এটা কি উনি কি আসলে নাকি অভিযুক্ত। ওনার সঙ্গে কি আর কেউ ছিল? আর কেউ? আমরা, ওনার সঙ্গে কোনো লোক পাওয়া গেছে। আরেকজন তো ছিল ওর সঙ্গে, ও তো মানে ওনাকে তো পালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করেছে এবং সক্ষম হয়েছে। ওর সঙ্গে আরেকজন ছিল। আমরা অ্যাকচুয়ালি ইনফরমেশন পাইয়া আসার পরে ওনারে আমরা এখানে ডিটেইন অবস্থাতে ওনারে আমরা মূলত উদয়পুর স্টেশন ধরে কোথায় পাচার করার উদ্দেশ্যে যাচ্ছিল এগুলো? উনি বলছে ট্রেনে যাবো। ট্রেনে কোন অ্যাড্রেসে তো এটা কোনো বল নেই, ট্রেনে যাবো, কিন্তু ট্রেন টিকিট ওনার কাছে আমরা পাইনি। হ্যার নাম কি? নাম ঠিক আছে? অমিত দেব রয়। Paithago RK Pur thanani police a baniya khlainani mungwi NDPS Act kwrwngo FIR khlaiwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Police ni chaitugwi naitugmani yagulono sawi manai a patimungo tei khorok bwswk kwrwngjak tong. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Haino hai nogo kebo borok kwrwisani sep naharwi khungnwi nogo habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Gokul Nagar Astamatha amchaio. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Hasteo salbrumno thakliya sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phaimani. Abo haikheno nogo kebo kwrwisani khungnwi nogo sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phaikha. Patimungno twiwi nokni nokphangjwk sawi khwnarokha. Laithangnai first salo borok nogo kwrwi tongmani. Abo haikheno borokni nogo bara tongnaibo nokni borok bai berainani thangjak tongmani hwnwi. Abo hai jorao no sikokrok sepmani a khungnwi nukhungni dalbidal manwi khwnwi no khobwi rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma. Koktwsalo borok nogo phaiwi nugwi mankha borokni nokni tala swbaijak tei nokni bisingo tongmani manwi khwnwibo urui purui wngjak hwnwi. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha Bishalgarh thanao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আমরা বাড়িতে আছিলাম না, আমিও বাড়িতে আছিলাম না, মাসিও বাড়িতে আছিল না। তো আমরা বেড়াইতে গেছি। তারপরে আজকে সকালবেলা বাড়িতে আওয়ার পরে খবর হইছে ঘরের তালা টালা খোলা, গেট তালা বন্ধই, কিন্তু ঘরের তালা খোলা, ঘরের মধ্যে ঢুইকা সব জিনিসপত্র লন্ডভন্ড, সুকেশ টুকেশ ভাঙ্গা, সুকেশের লক টক ভাঙ্গা, জিনিসপত্র যা ছিল, টাকা পয়সা ছিল, জিনিস আছিল, সব নিয়ে গেছে, রূপা জিনিস আছিল। আপনারা কই আছিলেন? বাড়িতে আছিলাম না, আমি বাবার বাড়িতে গেছিলাম। ঘটনাটা কবে? আজকে না ধরো জিনিস আছে, নজর আইছে? আজকে এসে বাড়ির মধ্যে দেখা হয়েছে যে কিছু সব লন্ডভন্ড করা। মানে কিরকম জিনিসপত্র কিরকম নিছে? টাকা আছিল, টাকাগুলি তো গণা নাই, আর রূপার জিনিস টিনিস আছিল, অনেক জিনিসই আছিল। আমার বাচ্চার যা জিনিস আছিল সব, রূপার যা সিগল টিগল আছে, নুপুর টুপুর সবই আছিল। কি নাম বাড়ির মালিকের? বিধুরঞ্জন, বিধুভূষণ ভৌমিক। বিধুভূষণ ভৌমিক। Abo hai sikok hamani patimung tabukno puilaya. Aboni swkangbo sikok hamani patimung patikha a amchaio. Aboni bagwino amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Aboni bagwi a sikokrokno naitugwi tikhlainani bagwi sanlaimung tisalaikha amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Haino hai khoroksa sikla sak sakno bwrwi hwnwi sinimung rwui social media tei khoroksa chwlano blackmailing khlaiwi rang naharnani thangwi amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi soi mankha Bamotia Lokhilonga cha bagan amchaini tongnai Joton Tantini bwsla Asis Tanti sak sakno bwrwi hwnwi sinimung rwui social media ni bisingtwi Sujit Das bai kok samani. Aboni yagulono Sujit bai koklam salaimani social media twi hamjago hwnwi. Aboni yagulo Sujit Das ni dal bidal mangpili narwgwi blackmailing khlaimani. Abai kheno char sal horo Asis Tanti Sujit Das no rang sanwi rang naiphainani phaimani joraono amchaini lukurok bai manjagwi botok khlaijakha. Abohai patimungni koktwma mankheno Bishalgarh Fire Service ni adongrok patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Abo hai kheno patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei botok khlaijaknai siklani nokni borok. Aboni yagulo clarification rwkha abo hai samung tei khlaiya hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Haino hai bwsai bai botok khlaijaknani nangkha khoroksa nukhungni hamjwk. Bwsajwkno botok khlaimani nugwi mana khlainani thangwi sago dukhu mankha hamjwkni bupha. Patimung Sonamura thanani Rangamati Bolamura amchaio. Paithago patimungno twiwi Sonamura thanao khlaijakha FIR. Laithangnai bisiba swkang kaijakmani Sonamura thana bai khobjak Sonamura Gram Panchayat 1 nong ward ni tongnai Abdul Hamid ni bwsajwk Farzana Akhtar bai Rangmati Bolamura ni tongnai Habil Mia ni bwsla Saiful Islam. Borokni tabuk khoroknwi bwsa tongo hwnwi sawi mankha koktwmani bisingtwi. Phiyaba laithangnai bisingni romwi a hamjwkni bwsai kubuni bwrwi bai bejuwa halok tongmani koktwma kasui phaikha. Abo bai borokni nukhungo kesik kereng wnglaimani. Aboni bagwi wairok bichar bo wngkha. Aboni bisingo haino hai chasalo borokni nukhungo wnglaikha walai suklai. Aboni yagulo haino hai tei waisa bichar achuk laikha. Tei tong kwchang khe tongnani bagwi bo sajakha koklam. A bicharo Farzana Akhtar ni bupha bo thangwi manjakmani. Abai jorao no Saiful Islam jotoni bwskango sakha teibo kubun bwrwi bai halok manchunai hwnwi. Nangkhe bini bihikno buphani nogo rohornai hwnwi. Abai kok saimankha hwnkhe no bihik bwkrano samani patimungno twiwi. Phiyaba abai kok khnamani yagulo bwsajwkno bothok khlaikha bwkra. Abai patimungno nugwi bwsajwkno naharnani thangmani jorao a bwrwini buphano yak yakung khaui tonkha bwkrajwk bwsai tei buphrangsa. A patimungno nugwi amchaini lukurok swkangwi phaiwi borokno tisawi twlangkha. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngjagwi Sonamura thanao thangwi FIR khlaikha bwsai tei bwkra bwkrajwk songni mungwi. কালকে রাত্রে আছে না? হ্যাঁ। কালকে রাত্রে না স্যার, 3টা বাজে। 3টা বাজে দেন আমারে কইতেছে, "এই যে মগো দুধ রাখছো, মগো দুধ রাখছো কি রে?" কে কইতেছে? আমি কইছি, কে কইছে, কে? আমার স্বামী কইছে। নাম কি? আমার স্বামীর নাম হচ্ছে সাইফুল ইসলাম। আচ্ছা, এরপরে কি? তারপরে দিয়ে এরা আমারে কইতেছে, "মগো দুধ কিরে রাখছো? আমার তো দুধের গন্ধ সহ্য হইতেছে না।" হ্যাঁ। আমি কই, "মগো তো দুধ রাখছি, ঠিক আছে, এটা আমরা ব্যবহার করি, মাইয়ারে যে খাবাই, পোলারে খাবাই। তোমার এনে একটা মগ নামাই দিছি, তুমি এটা ব্যবহার করো।" আমি এ কথা কইছি, এ কথা কওয়ার পরে দিয়ারে মা বাপ তুলিয়ারে অনেক বিভিন্ন বাজে ব্যবহার করছে, সামান্য কথা লইয়ারে। আচ্ছা। আমার মায়েরে এটি কি হাল অবস্থা করছে আমার শরীর, এটি কাইট্টে, এটি কাইট্টে, এটি কাইট্টে, এটি কাইট্টে, এটি কাইট্টে কিচ্ছু রাখছে না। আমার পুরা শরীর এ মোটা সেলের খাড়ি দিয়া আমার খুবই মাইরধর করছে, এমন মাইরধর করছে আমি আর সহ্য করতে পারি না। আমার স্বামীর পায়ের মধ্যে পড়ে আমি কইতাছি, আমি রোজা আছি, আমার শরীরটা ভালো না, আমার জ্বর, সর্দি, কাশি, আমার মাইরধর করো না, আমি এক কানে শুনি না, আমার মাসে দেয়, এ কানটা আমার অবশ হয়ে গেছে। আমার এই ধরে খালি মাইরধর করো, খালি মাইরধর করো, আমার মাইরধর করো না। মানে আজকের ঘটনাটা কি হয়েছে? আপনার বাবাকে মারলো, আপনাকে? তারপরে দিয়ে আমার মেয়েটা গেছে আমার বাপের বাড়িতে কিছুদিন আগে, আমার বাবু বাড়িতে গেছে, যাওয়ার পরে দিয়ে এরা কইতেছে, "তোরে এইভাবে মারছে কে?" আমি কইতেছি, "বাবু, আমি দুধ রাখছিলাম মগো, দুধ রাখো নে, আমার স্বামী আমার মারধর করছে, বাজে ব্যবহার করছে।" তখন আমরা প্রধান মেম্বাররে জানাইছি, আমার বাবু সে যাইয়া। তারপর প্রধান মেম্বার আইছে, আইয়া সন্ধ্যার টাইমে বিচার করে গেছে। ইফতারের পরে, 6টার আজকে, পরে। আজকে? হ্যাঁ, আজকে। আচ্ছা, আচ্ছা। কিরি করেন, আপনি তো এই বাজে ব্যবহার করানোর উচিত না। এটা কইতে দেরি না, আমার যেমনে পারছে, এমনে আমার কিলাইছে, উত করে আমার চুল দিয়ে, আমার সিরে, আমার কিচ্ছু রাখছে না। আমার এ কাপড় চুপড়ি ছিঁড়ে, আমার শ্বশুরকে আমার কাপড় চুপড়ি ছিঁড়ে দিতে পারে? আমার এ কাপড় চুপড়ি ছিঁড়ে, আমার কিচ্ছু রাখছে না। আমার এডি সেলির খাড়ি দিয়ে রে। Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sonamura thanani police. Phiyaba police thangwi sogwiya sani swkangno kharwi thangkha bwsai tei bwkra bwkrajwk song. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Are you ready? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Agartala rail station o GRP tei RPF ni thansa twi dulmung bai raid khlaiwi manjakha 26 package o 30.500 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngano hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. Abo hai kheno khorokba drugs baniya khlainai rokno arrest khlaikha Agartala GRP thana tei RPF. Aboni yagulo koktisalo borokno dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Haino hai sak sakno kotok sori thwikha khoroksa chakrajwk. Patimung Dharmanagar Sakaibari amchaio. Paithago postmortem paimani yagulo ama kwthwino yapharwi rwjakha nokni bororokni yago. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Udaipur rail station o raid khlaiwi manjakha 6 packet bisingo 6 kg sidi kwran. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa siklano arrest khlaikha Udaipur GRP thanani police, mung Amit Deb Roy. Aboni yagulo a drugs baniya khlainaino yapharwi rwjakha RK Pur thanani police ni yago. Haino hai nogo kebo borok kwrwisani sep naharwi khungnwi nogo habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Gokulnagar Rasnamatha amchaio. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Haino hai khoroksa sikla sak sakno bwrwi hwnwi sinimung rwui social media tei khoroksa chwlano blackmailing khlaiwi rang naharnani thangwi amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai bwsai bai botok khlaijaknani nangkha khoroksa nukhungni hamjwk. Bwsajwkno botok khlaimani nugwi mana khlainani thangwi sago dukhu mankha hamjwkni bupha. Patimung Sonamura thanani Rangamati Bolamura amchaio. Paithago patimungno twiwi Sonamura thanao khlaijakha FIR. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi khungsa bike malkhungo naitigwi mankha drugs kotra, cash rang tei kaisa mobile phone. Patimung Koilanpur amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Koilanpur thanani police. Salbrumno thanglia phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba baniya khlainairok romjakmani tei hasteni sikla siklirok phekmungni manwi khwnwi chawi langma arimani koktwma kasawi phaimani. Abo hai kheno haino hai kokti salo khoroknwi drugs baniya khlainairok manjakkha. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi Koilanpur thanani police sawi khwnarwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sopaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno o borokno romnani bagwi habao ongkhorkha Koilanpur thanani police. Paithago khungsa bike malkhungo naitugwi mankha drugs kotra. Borokni yago mankha kisa se cash rang tei kaisa mobile phone. Paithago o bike malkhungo seize khlaiwi rwkha Koilanpur thanani police. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Koilanpur thanani police. Mung Suman Debbarma tei Angsuman Debbarma. Kalyanpur সাপ্তাহিক হাট বাজার, হাট বাজারে অনেক মানুষ জড়ো হয়। তখন আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে দুজন ছেলে এবং আরও কয়েকজন ছেলেকে কিছু লোক, এরিয়ার মানুষ আটকিয়ে রাখে। তখন আমরা সেই অনুসারে, খবর অনুসারে যাই, গিয়ে এদেরকে থানাতে নিয়ে আসি। এদের নাম অংশুমান দেববর্মা এবং সুমন দেববর্মা। Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo FIR khlaiwi patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Koilanpur thanani police. Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Rabindra Bhavan-o Empowering Janajati Empowering Tripura panda songchajakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Pramod Reang, MLA Maila Pramod, MDC Bidyut Debbarma, GS Bipin Debbarma, Janajati Morchani achukphang Porimal Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. রাজ্য সভাপতি তথা রাজ্যসভার সাংসদ রাজীব ভট্টাচার্য জি। ভারত মাতা কি। Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asolni pandao kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee sakha, BJP hapang phaiphuruni simi hasteni janajati lukurokni dalbidal amchaino swkangwi tlangnani bagwi BJP hapang tamo tamo tang bwtang yago naharkha, abono twiwi koklam sawi khwnarwkha. আজকে জনজাতি মোর্চার উদ্যোগে এবং এমডিসি, আমাদের যারা জনজাতি মন্ত্রী, বিধায়ক, বিধায়িকারা সবাই সম্মিলিতভাবে একটি সভার আয়োজন করেছে। এই সভার মূল উদ্দেশ্য হলো যে আমাদের সরকার এই রাজ্যে প্রতিষ্ঠার পর এই রাজ্যের জনগণের জন্য, বিশেষ করে জনজাতি এলাকায় যে ডেভেলপমেন্ট কাজগুলি হয়েছে, আমাদের সরকার, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি হোক, আর আমাদের কেন্দ্রের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই রাজ্যের সার্বিক বিকাশের জন্য এবং জনজাতির বিকাশের জন্য যে কাজগুলি করেছে, সেই কাজগুলি জনসমক্ষে তুলে ধরার জন্যই আজকের এই বিশেষ আয়োজন করা হয়েছে। এবং এটা রাজ্য স্তরে হচ্ছে, তারপর জেলা স্তরে, মণ্ডল স্তরে, সমস্ত জায়গায় জনজাতি মোর্চার উদ্যোগে জনজাতি বিধায়ক, বিধায়িকারা সবাই মিলিতভাবে এই কাজগুলি জনসমক্ষে তুলে ধরার জন্য আগামী দিনে একটা পরিকল্পনার জন্যই আজকের এই বিশেষ বৈঠক এখানে ডাকা হয়েছে। জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার বা রাজ্য সরকার কি কি পদক্ষেপ নিয়েছে? সেগুলি তো আমাদের মিটিংয়ে আলোচনা হবে। তাও মোটা মোটা আপনাদের সামনে আমি তুলে ধরছি যে আমাদের এই সরকার প্রতিষ্ঠার পর যে আমাদের এই রাজ্যে জনজাতি বিকাশের জন্য আমাদের কাছে তথ্য রয়েছে, আমাদের কাছে আমাদের সরকার জনজাতি বিকাশের জন্য শুধু কথাই নয়, স্লোগান নয়, জনজাতিদের সার্বিক বিকাশের জন্য বিভিন্ন পরিকল্পনা আমাদের এই রাজ্য সরকার রয়েছে। ইতিমধ্যে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, যেখানে আমাদের যে জনজাতি ডিস্ট্রিক্ট রয়েছে, আমাদের ধলাই ডিস্ট্রিক্ট, সেই ধলাই ডিস্ট্রিক্টকে ইন্সপিরেশন ডিস্ট্রিক্ট ঘোষণা করে সেখানে আর্থিক প্যাকেজ এবং জনজাতিদের বিকাশের জন্য যা যা করণীয় সেই কাজগুলি করছে এবং মানে আর্থিকভাবে সচ্ছলতা যাতে ফিরিয়ে আসে, চাহে এডুকেশনের পারপাসেই হোক, চাহে আমাদের জনজাতিদের উন্নয়নের বিকাশের ক্ষেত্রেই হোক, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যেভাবে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যকে ঢেলে সাজানোর জন্য কাজ করছেন। আমি আপনাদের মাধ্যমে আমার দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই যে উনি আমাদের এই জনজাতিদের শিক্ষার জন্য একলব্য বিদ্যালয়, 18টা একলব্য বিদ্যালয়, যেখানে জনজাতি ছাত্রছাত্রীরা হোস্টেলে থেকে তাদের উচ্চশিক্ষায় শিক্ষিত হতে পারে, তার ব্যবস্থা আমাদের মোদিজি আমাদেরকে দিয়েছেন। আমাদের যে জনজাতিদের বিকাশের জন্য ইতিমধ্যে আপনারা জানেন যে মিজোরাম থেকে শরণার্থী আসা, রিয়াং শরণার্থী, দীর্ঘদিন ধরে এই ত্রিপুরা রাজ্যে 23 বছর ধরে টানা এই অব্যবস্থা চলছিল, তারা শরণার্থীর অবস্থায় ছিল। আমাদের সরকার, আমাদের মোদিজির প্রয়াসে সেখানে আমাদের তাদেরকে স্থায়ীভাবে পুনর্বাসন এবং ত্রিপুরার পার্মানেন্ট রেসিডেন্ট করার প্রয়াস আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী করেছেন। এবং শুধু তাই নয়, আমাদের জনজাতি ছাত্রছাত্রীরা হোস্টেলে পড়াশোনা করেন, তাদের স্টাইপেন্ড বৃদ্ধি করা এবং আমাদের যেখানে মুখ্যমন্ত্রী রাবার মিশন 2021 সালে, আমরা জানি যে এডিসির বিভিন্ন এলাকায় জনজাতিরা রাবার চাষের জন্য সেটা জানা যায় ত্রিপুরা রাজ্যকে। সেখানে মুখ্যমন্ত্রী রাবার মিশন প্রকল্পে তাদেরকে আর্থিকভাবে সহায়তা করা, তাদের বাগান পরিচর্যা করা এবং সেখানে বাগান নির্মাণ করা এবং তাদেরকে আত্মনির্ভর করার প্রয়াস আমাদের রাজ্যের সরকার সেখানে করেছেন। যেরকম মোদিজি আমাদের ধলাই জেলাকে ইন্সপিরেশন ডিস্ট্রিক্ট ঘোষণা করেছেন, ঠিক অনুরূপভাবে আমাদের রাজ্যেও যেখানে জনজাতি 12টি ব্লককে চিহ্নিত করে, যেখানে জনজাতি অংশের মানুষের বসবাস বেশি, সেই 12টি ব্লককে ইন্সপিরেশন ব্লক ঘোষণা করেছেন রাজ্য সরকার এবং সেখানে জনজাতিদের বিকাশের জন্য বেশি করে আর্থিক বরাদ্দ সেখানে করা হয়েছে, পিডিএফ ফান্ডেই হোক আর আমাদের 15 ফাইন্যান্স কমিশনের যে এখানে আর্থিক বরাদ্দ, সেখানে রেগার কাজ, সেখানে রেগার হাজিরা যাতে সেখানে 100% মেন্ডিস সেখানে হয়, রাস্তাঘাট উন্নয়ন এবং ওই ব্লক এলাকায় পিএইচসি, স্বাস্থ্য পরিষেবা, স্কুল, সেগুলিকে উন্নতিকরণের জন্য আমাদের রাজ্য সরকার একান্ত প্রচেষ্টা করছে। Aswkni pandao manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, BJP General Secretary Bhagaban Chandra Das, MLA Pramod Reang, MLA Maila Pramod, MDC Bidyut Debbarma, GS Bipin Debbarma, Janajati Morcha ni achukphang Porimal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Kali Mondir ni rang khogwi tlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Gokulnagar Pondit Chomoni amchaio. Laithani kisasuk sal romwi thakliya sikokrokni bodol hasteni dalbidal amchaio habwi manwi khwnwi khokmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai Gokulnagar Pondit Chomoni amchaio tongmani Kali Mondir ni rang khogwi tlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Abai patimungno nugwi mankha kokti salo. Patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kha khammung. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti satokmung rwjaknani sanlaikha. আমরা এই গোকুলনগর পণ্ডিত চৌমুহনীর এই পণ্ডিতেশ্বরী কালীবাড়ি অত্যন্ত জাগ্রত কালী। সাংঘাতিকভাবে আমরা গত কয়েক বছর যাবত উন্নতির কাজ চলছে, মন্দির হয়েছে, শিবলিঙ্গের কাজ চলছে। হঠাৎ করে আজকে সকালে আমরা এখানে আমাদের এই কাকু পূজা দিতে এসে দেখে যে তালা ভাঙা। মানে এখানে চুরির যে উপদ্রব, কিছুদিন আগেও এই পাড়াতে তিনটা চারটা চুরি হয়েছে। মানে চুরের উপদ্রবে মানে ব্যতিব্যস্ত মানুষ। তা আমরা সবাই মিল্লা এই চুরের ধরা খুব দরকার মনে করি, কারণ এইভাবে যদি প্রত্যেক মানুষের বাড়িতে এবং মন্দিরে, কালী ঠাকুর মন্দিরও এখনো ছাড়া হয় না, এদের মানে সাংঘাতিকভাবে শাস্তি চাই। এবং আশা করি জাগ্রত মায়ের আশীর্বাদে এই চুরেরাও বেশি দিন বাইরে থাকতে পারতো না। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Kunjabon Sebok Songhoni Luaji Chakma bai khlaijakha kaisa blood donation camp. Manjakha Tourism Montri Susanto Chaudhary, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Corporator Hiralal Debnath, Papia Dotto no khobwi tei kubun adongrok. জোরে করতালি দিয়ে সবাইকে স্বাগত জানান। Aswkni pandao kok sanani thangwi Montri Susanto Chaudhary sakha, sak mwswngwi thwirwmani bisingtwi kwbangma lukurokni langma mwthangwi mano hwnwi. Abai kheno khatungma tei tongthokmungni bisingtwi hasteo thwirwmani panda khlaijagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno hasteni joto lukurokno sak mwswngwi thwirwnani bagwibo kobokkha Montri Susanto Chaudhary. রক্তদানকে উৎসবে পরিণত করার জন্য, গণ আন্দোলনে পরিণত করার জন্য আমরা প্রত্যেকে সেখানে প্রচেষ্টা নিচ্ছি। অনেকের ধারণা থাকে, বিশেষ করে গ্রামের মধ্যে, যে রক্ত শরীর থেকে যদি চলে যায়, এই রক্ত আর আমার শরীরে আর আসবে না, আমি দুর্বল হয়ে যেতে পারি, বিভিন্ন রোগের আমি সম্মুখীন হতে পারি, আমার সমস্যা হতে পারে। যেটা সম্পূর্ণভাবে অমূলক, সম্পূর্ণভাবে মানে মিথ্যা আমি বলবো। কারণ যারা রক্তদান করে, এখানে যারা রক্ত নিতে এসছে, ব্লাড ট্রান্সফিউশন কাউন্সিলের যারা বন্ধুরা বা ব্লাড ব্যাংক থেকে যারা এসছেন, আগে আপনার প্রেশার চেক করবে। যদি আপনার মধ্যে বিপি হাই থাকে, আপনার থেকে কিন্তু ব্লাড নেওয়া হবে না। প্রাথমিকভাবে যে পরীক্ষা নিরীক্ষা, তারা এটা এখানে করবে। এবার আপনি রক্ত দিলেন, যেই রক্তটা আপনি দিলেন, এটা যখন ল্যাবে যাবে, এটা ধারণা এমন করা উচিত নয় যে আজকে যদি আমি এখানে 30 ইউনিট ব্লাড দিই, সেই 30 ইউনিট ব্লাড 30টা ব্যক্তির শরীরে যাবে। It's not like that. এই 30 ইউনিট ব্লাডের মধ্যে দেখবেন 5 unit, 7 unit, 3 unit blood তারা নিতে পারছে না, কারণ ল্যাবে যখন যাবে তারা এটাকে প্রসেস করবে, করে কারোর শরীরে আরবিসি বেশি থাকবে, red blood cell. যদি আরবিসি বেশি থাকে, সেই রক্ত অন্য কারোর শরীরে দেওয়া যায় না। আমরা যাকে লোহিত রক্তকণিকা বলি, red blood cell, RBC. আবার কারোর কোনো ইনফেকশন থাকতে পারে ব্লাডে, কোনো সমস্যা থাকতে পারে। ব্লাড ব্যাংক থেকে ওই ব্যক্তিকে অনেক সময় ফোন করে বলে দেওয়া হয় যে আপনার শরীরে যে আপনি রক্ত দিয়েছেন, সেই রক্ত আমরা পরীক্ষা নিরীক্ষা করেছি, সমস্যা পেয়েছি, আপনি ডাক্তারের সঙ্গে যোগাযোগ করুন। তো আমি রক্ত দিলাম, রক্ত দিয়ে কিন্তু আমি অন্যকে সাহায্য করছি না, আমি নিজেকেও সাহায্য করছি। আমি যদি রক্তটা না দিতাম, হয়তো আমি জানতাম না, ফোন আসতো না যে আমার কোনো সমস্যা রয়েছে কিনা। এটা একটা দিক। আর সব থেকে বড় জিনিস যেটা, যে আমি 1 ইউনিট ব্লাড দিয়ে আমি মনে করছি যে আমি যে ব্লাডটা দিলাম, প্যাকেটে গেল, এই ব্লাডটা ডাইরেক্ট আমি আরেকজনের শরীরে দিচ্ছি, সে ভালো হয়ে যাচ্ছে বা তার প্রয়োজনীয়তা মেটাচ্ছি। শুধু তাই নয়, তার বাইরে এই রক্ত থেকে আমরা যেমন ডাইরেক্ট ব্লাড দিচ্ছি, তার বাইরে আমি WBC, platelet, plasma therapy যেটা আমরা বলি, প্লাজমা থেরাপি করতে পারছি, প্লেটলেট দিতে পারছি। অর্থাৎ শুধু 1 ইউনিট ব্লাড দিয়ে আপনি ডাইরেক্টলি একটা পেশেন্টকে বাঁচাচ্ছেন এমন নয়, আমরা চার থেকে পাঁচটা পেশেন্টকে আমরা বাঁচাতে পারি। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Foundation Laying Stone and Distribution of Farm Machineries program khlaijakha. Manjakha Hukbar Montri Ratan Lal Nath, TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia tei MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. এই দোকান তো চলে কিন্তু। O salo Udaipur Athrabala o Foundation Stone Laying and Distribution of Farm Machineries program khlaijakha. O salo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo buphang bwsao twi lwmani bisingtwi pandano chengsawi rwjakha. Abo hai kheno o salo kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, haste haphang tei TTAADC haphangni kaisano naharmung Atmanirbhar Tripura swnamnani hwnwi. Aboni bagwino abo hai dal bidal tang bwtang yago naharjagwi tongo hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. আমাদের সরকারের, কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকার এবং এডিসি, আমাদের মূল লক্ষ্য আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, স্বয়ম্ভর ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। আমরা যদি আত্মনির্ভর না করতে পারি, তাহলে পৃথিবীর যত সম্পদ যদি আঠালো বোলাতে দেই, তাও যথেষ্ট হবে না। আত্মনির্ভর হতে হবে। আপনারা জানেন, এবং আমাদের প্রায়োরিটি সেক্টর হলো কি? গ্রাম হলো আমাদের শক্তি, গ্রাম, পাহাড়, এগুলো আমাদের শক্তি। গ্রাম, গরিব, কৃষক আমাদের priority sector. O salni pandao manjakha Hukbar Montri Ratan Lal Nath, TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Lefunga Susindro Memorial Committee Hall nogo All Tripura Tiger Force ni lamsokma tei malaima panda khlaijakha. Manjakha MLA Ranjit Debbarma, ATTF ni achukphang LN Debbarma, Motilal Debbarma, Chito Debbarma tei Asharam Reang akusong. Asalo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano cheng sogwi rwkha pandao manjaknai narwairok. Abo hai kheno pandao kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Silaini choba to sara Tripura no khobwi no. Ekai chwng je location rogo khaio, abo ta elaka no twiwi. Prothom chwng district wise khaikha, hwnkhe kai tarpore khai tabuk khai nini block bhitti khaio. Tei kwbangma amchaini borok rok thana muchung phano thangwi maya. Hwnkhe a borok rokno tabuk malaiwi, jate kai o scheme borokno ri manani. Aboni bagwi borok bai malainani bagwi chwng oro amtwi panda khaio, malaima panda, tei lamsokma panda. Tei sal kolokma silai bai choba khlai phuru, borok chini borok rokno chubamani tongo, mai charimani tongo, lama phunukmani tongo, police bai romjaknano kati rimani tongo, hwnkhe rang puisa ri chubamani tongo. To amtwi chubanai borok rok bai no chwng malaima panda khlai tongo. To malaima panda ni bisingtwi khe sal kolokma chwng je malai wnglai tonglaimani, khani kok salaimaya wng tongmani, a khani kok rok chwng salainani sujuk mankha. Tini Lefunga block o chwng omono kaisa malaima panda khaikha. O amchaini kwbangma Lefunga, Gamsa Kwpra, Tingtang, nini yango Bisoron hwnwi tei kwbangma amchai, o amchaini lukurok bai chwng tini malaikha, kwbangma borok phaikha tini, borok kha srangjak baikha, ebo borokno bo chwng chini scheme rinani bagwi chwng tini borokno sakha. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha MLA Ranjit Debbarma, ATTF ni achukphang LN Debbarma, Motilal Debbarma, Chito Debbarma tei Ashiram Reang akusong. Lephungani simi Somirni kokthum chini khorang. Laithangni salnwi saltham swkang Rabindra Bhavan o kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha number kwbangmani uccho madhyamik pass khlainai 140 rwng swrwngnairokno scooty baksakmani. Kokti salo patimungno rwgwino kaisa kokthum panda khlaiwi dalbidal koksilsa mwrwkha NSUI ni adongrok. Aswk NSUI ni adongrok kok sanani thangwi sakha, laithangnai salnwi saltham swkang Rabindra Bhavan o kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha number kwbangmani uccho madhyamik pass khlainai 140 rwng swrwngnairokno scooty bakjakmanino twiwi. Aro o sajakha hasteni sikla siklirokno chakri riyawi kaisa uri puri khlaiwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno jotoni slai chakri kwrwi bekar tongnai hasteni bisingo Tripura haste second position tongwi tongmani phaising khe naharmung riya hwnwi asalni kokthum pandao koksilsamung rwkha NSUI ni adongrok. আমাদের ছাত্রছাত্রীরা বসে আন্দোলন করছে শিক্ষক স্বল্পতার জন্য। এগুলো নিয়ে আমাদের, we have to be vocal about these things. আপনি শিক্ষামন্ত্রী, you have to vocal about these things. আমি আপনার থেকে অনেক অনেক জুনিয়র, অনেক জুনিয়র, আপনি আমার বাবার থেকেও বয়সে বড়, কিন্তু you have to be vocal about these things. আপনি যদি এই ইস্যুগুলো অ্যাড্রেস না করেন, তো কে এগুলো অ্যাড্রেস করবেন? আপনার কাছে পাওয়ার, you are the supreme authority here, you have to address these issues. আপনি যদি এগুলো থেকে পালিয়ে পালিয়ে বেড়ান এইসব ইস্যুস থেকে, তাহলে সিচুয়েশন আরও ডিগ্রেড করবে, আরও খারাপ হবে। At the end দেখা যাবে আপনাদের 5 বছর পর ত্রিপুরার এই শিক্ষা ব্যবস্থা ভেঙে পড়েছে। অলরেডি আনএমপ্লয়মেন্টে আমরা সেকেন্ডে আছি। এখন হয়তো কে জানে, এখন লিটারেসি রেটে আমরা পড়ে যাবো নিচে, we'll lose our ranking for you. So please address this issue. It's a request from the National Students Union of India, Tripura Unit. যেহেতু এতগুলা অভিযোগ আপনাদের রয়েছে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বা শিক্ষামন্ত্রী যাই বলুন তার বিরুদ্ধে, কোনো ধরনের আন্দোলনের কি কোনো কর্মসূচি রয়েছে, মানে সরকারের বিরুদ্ধে বা? আমরা সামান্য কিছুদিন অপেক্ষা করব, কারণ আন্দোলন করলে, আমরা চাই না যে ছাত্রছাত্রীরা কলেজ স্কুল বন্ধ করে আন্দোলনে আসুক, তাদের পঠন পাঠনে সমস্যা হবে। এখন পরীক্ষা চলছে বোর্ডসের, কিন্তু এই প্রেস কনফারেন্সের মাধ্যমে যদি ওনারাই আমাদের দাবি পূরণ না করে, তাহলে আমাদের এই পরীক্ষার মধ্যে আন্দোলন করতে লাগবে, আমরা তা করতে বাধ্য। সেটা সময় দেখা যাবে, দেখা যাক কী হয়। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে।